Hai guys, welcome back to our Argentina di Rasyaka. Hari ini hasil skripsi kalian. Saya baru tulis skripsi saya. Skripsi Lahiran deh, kereta yang paling dulu. Kereta api nggak ada yang paling lama. Nggak puisi ya. jadi saya punya skripsi dulu. Itu keras banget, nggak bisa dipencet, cuma bisa diginiin aja. Cuma bisa diginiin aja. Keras banget. Yang kedua satunya saya yang punya buku yang ini itu apa ini nggak tahu. Saya punya ini, saya punya gambarannya sama yang ini dan ini lucu banget. Saya punya tikus dan saya punya susu. Mau dengar susu? Saya punya apel. Saya punya gambaran esnya lagi yang besar. Ya, langsung dulu. Yang besar terakhir ya. Saya yang emoji. Ada lagi yang emoji lagi. Yang panda. Saya ada tapi saya yang ini. Yang awal. Dia yang panda, saya yang awal. Ini banget. Oh, punya saya tinggal dikit. Punya saya masih banyak. Ini terlalu banyak. Saya punya yang LOL. Saya punya yang LOL. Saya juga punya. Ya satu guys. Terus ada dua guys, ada dua. Mana? Ini. Oh iya. Nggak nampak saya. Dan yang dua. Punya banana. Ini punya saya punya banana. Ini mana ada? Orang beli. Ini tuh yang saya punya. Tapi yang tadi itu aslinya punya saya yang tadi. Semua itu ada yang banyak yang punya saya. Dan saya ada yang ini. Cute banget. Tapi kalau tinggal 14 stiker yang itu, maaf ayah saya ini. Saya aja. Nggak usah. Bentar ya guys. Ya bangun. Udah sadar ya udah. Coba deh, yang bangunin ya. Udah ada Dira, bukan mainan Dira. Iya, bangun. Dira. Ini ada skripsi ini. Ini tar dulu dong kan saya dulu. Saya dulu dong. Saya guys. Skripsi saya. Terus ini. Masih sini itu. Terus yang terakhir. Ya masih banyak lagi kan. Satu lagi. Dan yang terakhir ini. Dan terakhir yang terakhir. Masalah semuanya ya. Ya saya masih banyak. Saya
ada begitu banyak bagus banget ini apa, ini baunya enak banget kayaknya. saya belum ada yang terakhir satu pun. Tadi saya meneruskan dan saya yang Ini baunya enak ini yang terakhir. Enggak lah, yang terakhir yang ini. Terakhir yang ini, yang unicorn. Ini terakhir. Oh my god. Oh my god, ini ada warna ungunya gitu. Ini bau roti. Tapi rotinya enak. Saya juga mau roti kok. Cute banget. Ini lebih cute lagi guys tuh. Tapi itu Tuh, kurang warna galaksi. soft. Ini lebih soft karena ini lebih cute. Tapi ini ada pink-pinknya di sini. Kalau ada Kak, pink-pinknya. ini pop gitu. Oke guys, udah dulu dari video saya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye.